O günü İisus çıktı evdän da gidip otururdu göl boyunda. Çok insan toplandı Ona, ölä ani lääzım oldu girsin da otursun bir kayık içindä. O lafetti onnara örneklärlän çok işlär için da dedi: Te ekici çıktı toom ekmää. Açan ekärdi, toomnardan birazı düştü yol boyuna. Kuşlar kondular da idilär onnarı. Başka toomnar taşlık erlerä düştülär, neredä az toprak vardı. Toomnar tez filizlendilär, zerä toprak diildi derin. Ama açan güneş çıktı, onnar sörpeştilär da kurudular, zerä kökleri suvadaydı. Taa başka toomnar çalılar içinä düştülär. Çalılar büüdülär da buulttular filizleri. Ama kalan toomnar ii topraa düştülär da bereket getirdilär. Birisi 100, başkası 60, taa başkası 30 katına. Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin. Üürenicilär yaklaştılar da dedilär Ona: Neçin lafedersin onnara örneklän? Çünkü sizä verildi annayasınız Gök Padişahlıın saklılıklarını, ama onnara verilmedi. Zerä kimdä var, ona taa çok verilecek hem zeedelenecek. Ama kimdä yok, ondan alınacek, neyi dä var. Onun için onnara lafederim örneklärlän. Zerä onnar bakarkan görmeerlär, seslärkän işitmeerlär hem annamêêrlar. Onnarlan tamannanêr prorok İsayanın sözleri, angısı dedi: İşideceniz kulaklarınızlan, ama annamayaceniz, bakaceniz gözlerinizlän, ama göremeyeceniz. Zerä bu halkın ürekleri uyvaşık oldu. Kulaklarından aar işiderlär. Gözlerini kapadılar, ki gözleri görmesin, kulakları işitmesin hem ürekleri annamasın. Başka türlü Bana döneceydilär, da Bän onnarı alıştıraceydım. Mutlu sizin gözleriniz, ani görerlär, hem kulaklarınız, ani işiderlär. Dooru söleerim sizä, ani çoyu proroklardan hem dooru adamnardan istedilär görmää, ne siz görersiniz, hem işitmää, ne siz işidersiniz, ama görmedilär hem işitmedilär. Sesleyin da annayın, ne annaması var bu örneen ekici için. Kim Gök Padişahlıı için sözü işider da annamêêr, ona şeytan geler da toomu onun üreendän çalêr. Bunnar o toomnar, ani düştülär yol boyuna. Toomnar ekilmiş taşlık erlerä, onnardır, kim işidip sözü kableder sevinmeklän, ama kökleşemeerlär hem az vakıt tutunêrlar. Açan geler zorluk eki kovalamak Allahın sözü için, onnar tez atılêrlar. Toomnar ekilmiş çalılar içinä onnardır, kim işider sözü, ama bu zamanın kahırları hem zenginnik aldangıçlıı buuldêrlar, da onnar bereket getirämeerlär. Toomnar ekilmiş ii topraa onnardır, kim işidip sözü annêêr da bereket getirer. Bir toom 100, başkası 60, taa başkası 30 katına.